La filosofia del cornuto. Ognuno 'e nuje nasce cu nu destino, 'a mala ciorta 'e vvote va, po' torna. Chi nasce cu 'o scartiello arreto 'e rine, chi nasce cu 'o destino 'e purtà 'e corne. Io per esempio nun me metto scuorno, che ce aggia fà si tarde l'aggio appreso, pensavo, sì, aggio avuto cocche cuorno, ma no a tal punto de sentirme offeso. È stato ajere 'o juorno, 'a chiromante, liggenneme cu 'a lente 'mmiez' 'a mano, m'ha ditto, Siete state un triste amante, vedete questa linea comm'è strana? Questa si chiamma linea del cuore, arriva 'mmiez' 'o palmo e po' ritorna, che v'aggia dì, carissimo signore, cu chesta linea vui tenite 'e corna. Guardate st'atu segno fatto a uncino, Stu segno ormai da tutte è risaputo, 'o porta 'mmiez' 'a mano San Martino ch'è 'o santo prutettore d' 'e curnute. Sentenne sti parole dint' 'o cerviello accuminciaje a fa' mille penziere, Mo vaco 'a casa, faccio nu maciello, pe' Dio aggia fa' correre 'e pumpiere! Ma no, chi t' 'o ffa fa'? Na voce interna me suggerette leva l'occasione, 'e ccorne ormai songo na cosa eterna, nun c'è che ffa, è 'a solita canzone, 'o stesso Adamo steva 'mparaviso e pure donna Eva l'ha traruto, 'ncopp' a sti ccorne fatte nu surriso, ca pure Napoleone era curnuto.